Tere, mina olen Indrek ja mina räägin teile täna edasi loo ühest väikesest poisist Armando. Eelmistes peatükkides jutustasin ma teile sellest, kuidas Armando kolis Eestisse ja üritas kohaneda Eesti elu ja oluga ning see ei tulnud tal võib-olla kõige paremini välja. Eesti lapsed vaatasid teda pisut altkulmusest, ta nägi natukene teistmoodi välja oma tumedate juuste, silmade ja nahavärvi poolest erines ta Eesti lastest. Täna siis vaatame, kas Armandol läheb natukene paremini. Armando ärkas ahjuluukide kolina ja tule praksumise peale. Ema oli suures toas ja kohendas ahjus põlevaid puid. Hommikust sõid Armando ja ema kahekesi, sest isa oli juba läinud tööle Pedro tantsukooli, mis oli tema oma tantsukool. Armando teadis, et tema ema ja isa olid kokku saanud Argentiinas tantsukursusel. Ema oli Armandole rääkinud, et talle meeldisid lõunamaised rütmid juba väikesest peale. Sellepärast oligi ta omal ajal läinud Argentiinasse tango sünnimaale. Ema serveeris Armandole kodujuustu ja pois neelas selle alla poole tassi piimaga. Siis lippas Armando välja. Kooliteel tuksis ta jalaga käbisid, mida oli igal pool. Pois mõtles kogu aeg jalkale. Isegi öösiti nägi ta ennast väljakul, eriti eelmisest nädalast saadik, kui nad Eestisse olid kolinud. Öösel unes oli ta löönud mitu väravat ja pärast vigastanud paremat jalga. Jala vigastamine oli saanud seletuse hommikul. Ärgates oli ta märganud, et parem jalg on voodi ja seina vahele kinni kiilunud. Koolimajas sai Armando kokku oma klassi lastega. Aga keegi teda ei tervitanud. Ise ei julgenud aga tere öelda. Ainult õpetajale ütles, tere hommikust! Päeva esimene tund oli matemaatika. Armando sai arvutustega hästi hakkama. Kui koolikell lapsed vahetundi kutsus, läks Armando kohe välja. Palun võtke mind ka mängu, ma oskan mängida küll, kauples Armando ennast uuesti mängu. Jälle sina, märkas teda Jaan. Siis pöördus ta oma sõprade poole. Priit, see poiss ütleb, et oskab mängida. Ära jama, tule nüüd, sõnas Priit ja veeretas palli ühelt jalalt teisele. Jaan vaatas Armandot, kes oli temast peajagu lühem ja kõhn nagu kilu. Kui sa mängida oskad, siis ütle, palju sa kõksid, küsis Jaan. Mida? Mis su rekord on? Kõksimises, noh. Kõksimises, kordas Armando sõna. Ta vaatas Jaanile aralt näkku ja ütles, ma ei tea, mis see sõna tähendab. Kostis vali naer. Jaan raputas pead ja tögas. Mine mängi liiva kastis. Ära sega meid enam. Armando läks vaikselt ära. Rohkem ta sel päeval päris palliväljaku juurde ei läinud, vaid vaatas mängu kaugelt koolimaja seina äärest. Mida tähendab kõksimine? Hõikas Armando emale kohe esikust. Ta viskas koolikotti oma tuppa ja jooksis kööki, kus ema kohvi jõi. Ema tunnistas, et tal pole aimugi. Ta mõtles ja mõtles ja tõstis siis nimetis sõrme püsti. Haa, vaatame sõnaraamatust järele. Ema võttis suure oranži sõnaraamatu ja koos Armandoga istusid nad diivanile. Kõksima, kohe vaatame. Ütles ema heatujuliselt ja lehitses raamatut. Siin ta on. Kõksima. Korduvalt kergelt lööma. Kirjanik Jaan Kross on kirjutanud, et keegi kõksis pajaaluseid puid peeneks. Armando kargas diivanilt püsti nagu nool. Emme, jalgas küll puid peeneks ei kõksita. Ega vist, vastas ema ja pani raamatu kõrvale. Armando kõndis närviliselt nagu metsloom toas, kes tahab puurist välja.
Ema võttis riiulist arvuti ja sosistas Armandole. Võib-olla annab internet vastuse. Arvuti läks käima ja ema lõi lahti otsingulehekülje. Ta pomises oma ette. Kõksima ja pildid. Mingi pallipilt siin on, seletust ei ole. Armando rahunes maha ja istus uuesti ema kõrval. Vaatame veel YouTube'ist, ütles ema pojale. Koos vaatasid ema ja poeg, mis masina ekraanile ilmub. Kõksimine. Ei näita mitte midagi. Aga paneme otsingusse tegu sõna kõksima. Arvuti ekraanile ilmus video ja Armando nägu lõi särama. Hazer, juegito! Hõikas Armando, unustades, et emaga räägib ta ju eesti keelt. Ma tean, see ongi kõksimine. Me ütlesime Argentiinas ju nii. Hazer, juegito! Sa pead lihtsalt palli õhus hoidma. Ema, see poiss küsis, mis mu rekord on. Sa pead minuga välja lugema tulema, ema. Ma ei oska nii palju lugeda. Nõnda läkski ema oma pojaga õue. Poiss võttis palli ja ema hakkas lugema. Armando proovis 5 korda ja kõksis iga kord üle 40. Siis saabus isa Pedro, kellele poja ja ema tegevus palju nalja tegi. Isa võttis numbrite lugemise üle. Armando tundis, et isa juuresolek annab talle veel rohkem jõudu. Poiss oli väga rõõmus, kui isa lõpuks hõikas. Sesenta! Ehk 60. Hispaania keeles kõlas 60 nimelt sesenta. Armandole meeldis kõksimine. Koos isaga kõksisid nad veel tükk aega. Ema väsis peagi ära ja läks sisse. Veidi hiljem hõikas ta, et söök on valmis. Siis krabas isa palli Armandolt ja pani selle suurde tühje lillepotti. Mäng oli selleks korraks läbi. Köögis kõlas vaheldumisi eesti keel ja hispaania keel, mida räägiti Argentiinas. Seda keelt rääkis Armando isaga. Eesti keel ja hispaania keel läksid mõnikord ka sassi, aga õnneks ütles siis ema või isa Armandole, kuidas on õige. Sel õhtu lõpetas Armando isale ühe eestikeelse sõna. Selleks oli muidugi sõna kõksima. Isa lubas Armandole, et õpib eesti keeles ära kõik jalgpallis vajalikud sõnad. 60! Minu rekord on 60! Hüüdis Armando uhkusega Jaanile, kelle nägu läks üleni punaseks. Ta näitas näpuga Armandole ja röögatas valjusti. Valetad! Armando ehmus ja pisar kippus silma. Ta võttis ennast siiski kokku ja ütles uhkelt. Ma ei valeta! Kuid Jaan ainult raputas pead. Ei usu! Elu sees ei usu! Mina kõksin 30 ja keegi kõksisin rohkem kui mina. Ka minema! Armando kõndis löödult minema. Ta istus ühe männi alla ja pani pea käte vahele. Sel hommikul oli jälle Villi kord valves olla. Ta oli kuulnud Jaani kisa. Kui lastel juba kisaks läheb, siis peab õpetaja asja uurima. Villi läks Armando juurde ja istus ka ise maha. Ta oli hetke vait ja küsis siis, miks Jaan Armandot valetajaks nimetas. Armando seletas, milles asi. Jaan küsis eile, mis on mu rekord kõksimises. Kui ma ütlesin talle, et mu rekord on 60, sai ta pahaseks. 60, sekkus Villi. Aus sõna, mu isa luges eile kokku, lausus Armando ja jätkas. Nad ei taha mind mängu võtta. Kuule, tõuseme nüüd püsti, ütles Villi ja tegi kavalalt silma. Ma ütlen poistele, et nad sind mängu võtaksid. Õpetaja Villi hääl oli madal nagu basskitarril. Jaan, võta see pois korraks mängu. Jaan laiutas käsi ja tegi haput nägu, aga leppis olukorraga.
Ta ei saanud aru, miks neid selle väikese poisiga mängima sunnitakse. Aga õpetaja sõna on seadus. Mäng läks lahti. Armando jooksis reipalt rünnakutel kaasa, aga keegi talle palli ei söötnud. No mitte kordagi. See ajas Armando tõeliselt marru. Mitmel korral oli ta täiesti vaba ja andis sellest teistele märku nii käega kui ka hõigates, aga asjata. Armando oli poistele nagu õhk. Lõpuks sai ta väga vihaseks. Ta võttis suuna Jaani poole ja sai palli toore mänguga endale. Hõõõ! Huilgas Jaan nagu suitsuandur. Mis on viga? Armando naeratas kavalalt. Kui mulle palli ei anta, tuleb see ise võtta. Muidu ei usu nad kunagi, et ma mängida oskan. Varsti saadi aru, kui hästi Armando mängib. Kogu Priidu sats pidi tunnistama, et see väike ründaja läheb sealt, kus tahab. Ja palli ei saa tema käest keegi. Kui Armando väravale lähenes, ei peatunud tema hoog. Väravavaht seisis hirmunult, käed õieli ja jalad harkis väravajoonel. Pauh! Armando lõi palli väravavahi jalgade vahelt sisse. Armando tähistas väravat, viibutades rusikaid nagu vihane gorilla. Tegelikult oli ta muidugi rõõmus. Lõpuks tegi ta veel jalgadega mingeid vigureid, millest keegi lastest aru ei saanud. Ainult õpetaja Villi sai aru, et need olid tantsusammud, täpsemalt öeldes Argentiina tango sammud. Nii Jaan kui ka Priit vaatasid teineteisega tõtt. Poisid jooksid kiiresti Armando juurde. Priit jõudis napilt enne ja jõllitas Armandot nagu tulnukat. Mis satsis sa mängid? Küsis Priit hingeldades. Argentinos juniorsis mängisin, vastas Armando. See on üks Argentina sats. Sõna sats oli olnud Armandole uus. Aga poiste juttu kuulates oli ta aru saanud, et sats tähendab sama, mis võistkond. Siis jõudis Armando juurde Jaan. Ta käed vehkisid rõõmust nagu tuuleveski tiivad. Täitsa lõpp! Nüüd ma usun, et sa kõksid 60, sa pead kaljusse tulema. Nõmme kalju on meie sats, ütles ta Armandole. Jaani nägu oli üks suur naeratus ja see nakatas. Poisid naeratasid üksteisele sõbralikult. Mäng läks kohe edasi. Armando mängu oli lust vaadata. Väljaku äärde kogunes tasapisi palju lapsi, sest väike pois mängis suurtest nii palju paremini. Kõik plaksutasid Armandole. Ka Armando oma klassi poisid ja tüdrukud tulid vaatama, mida uus pois nüüd teeb. Isegi Kerli ja Anne tulid sündmust tunnistama, kuigi nad ei saanud aru, mida kõik nii üksi silmi vaatavad. Mis seal on? Küsis Kerli ühe teise klassi tüdruku käest, kelle nimi oli Jaanika. See on see teie klassi pois, sõnas tüdruk. Kerli ja Anne märkasid, et kõik lapsed vaatavad mängu lummatud pilkudega. Ta mängib palju paremini kui meie klassi poisid, ütles Jaanika kadedalt Kerlile ja Annele. See oli tõsi. Armando oli väga andekas. Ta lõi ise mitu väravat, aga andis ka teistele palli. Koos Jaaniga lõid nad Priidu satsi vastu aina väravad juurde. Jaanika plaksutas rõõmsalt, kui Armando palli kuuendat korda väravasse lõi. Ta on nii armas, kiljatas Jaanika ja pöördus Kerli poole. Ta on üleni pruun ka. Tal on nii ilusad pruunid silmad. Mul on nunnumeeter täitsa tipus. Tal on tõesti ilusad pruunid silmad, arvas ka Kerli. Tema hääletoon oli täpi pealt nagu Jaanikal. See, et ta varem teisiti mõtles, ei lugenud nüüd enam üldse. Ausalt öeldes polnud tal enam meeleski, et enne pidas ta Armando silmi hirmsaks. Kui juba teise klassi Jaanika ütles, et Armandol on ilusad pruunid silmad, siis hakkas ka nõnda mõtlema Kerli. Anne oli põhimõtteliselt sama meelt kui Jaanika ja Kerli, aga Armando silmi kartis ta siiski. Tema ei muutnud oma meelt nii kiiresti kui Kerli, ta kartis Armando tumedaid silmi päriselt. Teil on vedanud, et ta teie klassis käib, lausus Jaanika sügavalt ohates.
On jah, ütles Kerli uhkelt. Kui kooli kell tundi helises, plaksutas publik kõvasti kõigile mängijatele. Etendus oli olnud vahva. Jaan jooksis Armando juurde ja ütles. Kuule poiss, vabandust, et ma sind valetajaks nimetasin. Pole hullu, vastas Armando. Jaan otsis õigeid sõnu ja jätkas. Ma lihtsalt ei kujutanud ette, et sa nii hästi kõksid. Hei, mis su nimi on? Ma ei teagi veel. Minu nimi on Armando. Väga tore, mina olen Jaan. Näeme pärast tundi, on ju? Tule minu ja Priiduga trenni, täna on Kalju trenn. Okei, vastas Armando. Ta pühkis püksisääre porist puhtaks ja jooksis tundi. Vahetundide vahel on teatavasti päris tunnid ka.